Ada nang tadi jimat umum. Padahal kadaduanya disuruh haja untuk kita pandang, artinya ditatappurakan, baik nikmat nang umum, baik nikmat nang khusus. Nah, itu. Ada urang saleh berkata, babuka mata aja sudah nikmat. Iya kalo, imbah mun kita handak membuka mata, kada kawa membuka. Ya kalo? Berapa kali membuka mata ngitu? Mun babuka terus ngitu, uyuh, bekijip kena inya. Berapa kali kijip, iya nang ada lahadat, lahadat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin biqadril lahadat. Ya Allah, barilah rahmat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan keluarganya dengan sakadar hitungan lahzah, artinya sirip mata. Berapa kali bekirip mata itu? Kada basalang nang kalu pang di sini ada napa ngarannya alat stop kontak, stop kontak, imbahnya di anu tu, nah, tabuka, imbahnya dibulikakan takantup, imbahnya saparu ja, nah, misalnya kada, nah, bukan tu, nah, itu. Orang-orang saleh itu tadi salalu mambukaakan dada sahabatnya nang dikasihinya, yaitu supaya tafakur nikmat sahaja. Itu ja, sahaja. Itu sudah ittifaq seluruh orang-orang masyaikh memimpin akan apanya, anu, sahabatnya itu tadi, yaitu tafakur nikmat. Sebab tafakur nikmat ini adalah paling cepat jalan untuk, artinya, dikasihi oleh Allah dan mengasihi Allah. Dikasihi Allah dan mengasihi Allah dengan tafakur apa? Nikmat. Jadi, babus syukur, kitabus syukur nang di dalam kitab-kitab mana-mana, termasuk Ihya ini, itu inti daripada segala. Kalau kita lihat, lah, kanapa urang-urang saleh itu, artinya tadi kenapa mamanderi lawan sahabat-sahabatnya dengan jalan tafakur nikmat, syukur aja, syukur aja, syukur aja, jalan kita ini jalan senang aja, jalan senang aja. Kenapa? Kenapa? Karena dibuka dalam Quran. Tidak ada dalam Quran nang 30 juz itu satu ayat pun nang menyuruh hambanya ini pikirakan bala, kadada. Hanya nang ada, "Udzkuru ni'mati." Ingatakan nikmatku, ingatakan nikmatku nang aku bari lawan ikam, bahkan nang lawan ibu bapa ikam, lawan nini datu ikam, nikmat itu. Sabagai lagi, "Auzi'ni an asykura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya." Nah, itu. Ruginya pulang sahabat ini, amunnya kada tafakur nikmat, ruginya si sahabat ini napa? Ruginya sahabat nah, amunnya kada tafakurakan nikmat itu, ruginya apa? Banyak ya ruginya. Banyak ruginya. Nang nyata dulu, urang nang tafakur nikmat, senang inya. Lalu inya ingat lawan Allah. Ada nang sabutingnya ini, kada bisa senang. Bala nang diingatakan, mapa handak senang. Nang diingatakan bala. Mapa handak lapang. Lalu syukur itu kan ibadat kalo. Nah, lalu ibadatnya lalu anu ai inya, sandat. Sandat ibadatnya. Kalau memikirkan nikmat, luncur ibadat tadi, susur aja. Nah, lalu nikmat ini bukan hanya sehat saja badan, sampai sakit badan pun nikmat jua. Ya kan? Nikmat jua. Ada urang saleh berkata, kalau kita dapat musibah, bala, lah, urang saleh itu berkata, "Hadhihi ziyarah rabbaniyah." Seakan-akan, ini maha suci ya, maha suci, maha suci, maha suci. Seakan-akan Allah Ta'ala nang turun menziarahi hambanya itu dengan membawa oleh-oleh, yaitu musibah itu tadi. Sampai di situ Allah Ta'ala membukaakan, artinya, sir atau apa, isi daripada ruhnya itu orang saleh itu tadi, mengerti masalah hikmah daripada apa, kejadian itu tadi. Lalu inya bersyukur. Kada sabar lagi. Ada di antara orang saleh atau salihah berkata, "Ulun alhamdulillah masalah sabar tu sudah. Sekarang ulun syukur aja lagi." Nah itu, terserah nang mendengar aja lagi, apakah kawa mengikuti, ya kah? Meminta lawan Allah, mudahan aku dapat syafaat berkatnya, dapat ini. Sebab nang membarinya itu Allah jua. Minta, "Ya Allah, bari ulun sebagaimana pian membari lawan orang itu." Nah. Lalu setiap orang yang dapat nikmat, apalagi nikmat khusus, ya kah? Lah, banyak nang kada mangarti, lalu bisa macam-macam terhadap nang itu tadi. Tapi urang nang dapat nikmat ininya kada menggaduhi urang ini. Ada orang saleh berkata, "Asal lawan Tuhan aja aku, jangan apa, tersalah. Manusia terserah apakah-apakah." Nah itu, sudahnya sudah orang terus saja, terus saja, terus saja, orang naik terus. Naiknya itu adalah naiknya itu di syukur. Sudah di dalam kitab Maulid Al-Azab sudah disebutakan jua. Rasulullah itu naiknya apa? Waraqa li mi'rajis surur. Lias ada. Nabi Muhammad naiknya itu memakai tangga gambira. Gambira ini tangga untuk naik. Nah, tangga untuk naik. Tangga untuk naik. Jadi itu tadi, artinya hasilnya itu tadi. Nabi Musa, Nabi Muhammad, Nabi macam-macam itu. Ya kan? Hingganya uzkuru nikmatallahi alaikum idh hamma qaumun, uzkuru nikmatallahi alaikum. Ya kah? Hah? Apa? Wa anni faddaltukum ala alamin wa anni, atau atapnya ke situ. Sebenarnya uzkuru nikmati, nikmati aja. Kada ada uzkuru bala, bala, bala tu kada ada, kada ada, lihati aja. Kada ada. Jadi jalan itu cuma jalan mahabbah kepada Allah. Jalan mahabbah itu jalan tafakur nikmat aja, ya kan? Nah, adalah macam jalan sakit. Kada ada, urang sini, urang sini, nah, tafakur nikmat aja. Nah itu, mengatakan syukur aja. Itu pang tadi ujar urang saleh itu tadi, artinya babuka mata tu sudah. Ujar nang urang saleh jua pulang baucap tadi, artinya nang kita sakit awak misalnya, awak ni sakit lah, awak ni sakit, itu hadhihi ziyaratun rabbaniyatun, maha suci Allah, Allah maha suci. Mun Tuhan turun maelangi inya, maha suci. Cuma artinya seakan-akan yang Tuhan tu turun membawakan oleh-oleh itu tadi. Oleh sebab itu, ana indal munkasirati qulubuhum. Ana indal munkasirati qulubuhum. Paham aja kita samian sudah. Nabi Musa, Tuhan berwahyu, "Ya Musa, maridtu falam ta'udni." Qala wa kaifa wa anta rabbul alamin? Qala marida waliyyi falam ta'udhu fa in udtahu wajadtani, ana indal munkasirati qulubuhum. Nah, ziarah rabbaniyah. Jadi orang saleh ini diberi Tuhan melihat itu tadi, melihat isi ruhnya itu tadi, akan hikmahnya datangnya ini tadi sakit awak ini tadi, misalnya sakit awak tadi, ya kan? Wah, nah itu tadi. Ini orang nang luar biasa ini. Luar biasa. Nah, itu. Ujar urang Makkah sampai ka wahini tah, bila kita datang ka Makkah, batukan sarismaan, napa jarnya? Jamuan. Jamuan. Jamuan artinya jamuan daripada nang ampun rumah. Ya lah. Itu kan sampai ka wahini tah. Jadi nang ziarah rabbaniyah itu tadi dalilnya ada hadis-hadis kudusi, ada apa tidak? Hah? Nah, cuma nafsu kita ini itu pang kerjanya kada ingat. Nah itu, kada ingat. Pas datang tamu nih, Ya kan? Ini kada ingat. Dasar jua pang menyatakan nanang mata takalat banar, awak uyuh, batuknya terus-terusan, batuk aja, batuk aja. Nya ada kalu nang musimnya batuk banar tu di Makkah, ada kalu nang itu batuk aja, bah dasar jua. Maka isuk handak ka Arafah, maka Arafah pulang ka Mina. Iya kalu tah, maliwat Muzdalifah. Batuk aja. Wah, munnya takana batuk nah sampai takami-kami pulang. Bah, iya pulang talah. Jamuan jar urang sana. Itu kata-kata urang sana jamuan itu sudah jadi darah daging. Bukan hanya di sini aja nah, di bibir aja kada. Memang pakaian bujur-bujur nang diucapakan itu pakaian. Ya. Artinya mun urang sini biasa aja sudah kaya itu, kita sebabnya pakaiannya kan biasa aja sudah kaya itunya. Ya karena panas, musim panas di Makkah, urang Makkahnya biasa aja kalu, nah inya biasa aja inya. Musim dingin pang. Kalu nang bujur-bujur musim dingin, ujar urang, ujar jua pang. Di luang-luang bulu ni darah kaluaran puracitan. Musim dingin ternyata. Tapi urang sana tu tatap aja nya. Kalu pang anu kada, tatap aja. Jadi itu tadi pertama kita itu tahu. Kada ada artinya napa? Urang itu tadi napa? Nang artinya wakil Tuhan kah ngarannya kah? Wakil Tuhan kah atau khalifah Tuhan kah tadi? Ya kah? Kecuali membawa kepada kita ini supaya bergembira, bergembira, bersyukur, syukur, syukur, syukur. Jalannya syukur nah ini, nah ini nah, ini nah, ini nah, ini nah, ini nah, ini nah, ini nah. Tu pang sampai melihat urang kafir tadi syukur jua. Syukur aku kada kaya itu. Aku dibari iman. Apalagi di sini nah. Yajtahidun fi imaratihi lah. Anu apalagi, walakin zinatus sama lamma ammat lam yas'uru biha wa lam yafrahu bisababiha. Tatapi nang jadi kada gambira dengan lukisan nang di langit itu tadi, sama lawan kada gambira, kada sabarapa gambira ngintu. Hanya dengan adanya cahaya napa? Matahari, karena itu sifatnya umum. Artinya basamaan. Basamaan. Lam yas'uru biha wa lam yafrahu bisababiha. Fa idza ada atau fa idza sama aja sababiyah jua. An apa nang idza? Fujaiyah ya kah? Qad sahha ma dzakarnahu min anna Allah Ta'ala lam yakhluq syai'an illa bi hikmah. Nah, jadi dengan keterangan itu tadi jelaslah sudah kepada kita, kada samar lagi bahwa setiap apa yang diulah Allah itu di dalamnya ada hikmah, di dalam, wa fihi, di dalam. Di dalamnya, bukan di luarnya. Di dalamnya, ya kan nyiur kan apa ngarannya? Sesudah kulit anu, sesudah napanya dihilangakan sabutnya lawan napanya taung turun tempurungnya, ya kah, lawan kulitnya diiris, lawan sudah di apa, diparut dan diparah, baru ada napa, santan. Santan jua lagi, manya sudah dijarang, jarang, jarang, baru timbul minyaknya itu tadi. Lamun hanyar melihat napanya, sabutnya aja, kita kada tahu di dalamnya itu minyak, kada tahu. Banyak sudah diparut, bah diparut diparah, bah diparah dibanam, ya kalu kan bah dipanasi tak. Nah, ya kalu hanyar tahu di situ ada minyak. Ada wa fihi, di dalamnya sekali ada hikmah. Nah, urang-urang saleh, ya kah? Inya hikmahnya ini nang dipandangnya, hikmahnya ini nang dipandang. Itu pang tadi sampai nang tadi batuk itu tadi ziarah Rabbaniyah, seakan-akan maha suci, maha suci Allah Ta'ala itu turun naik. Seakan-akan Allah nang datang maelangi, membawa apa, napa tadi? Oleh-oleh, oleh-oleh ini nang batuk itu oleh-oleh. Jadi alhamdulillah. Nah, ada. Kada ada lain daripada alhamdulillah, kada ada lain. Nah. Apalagi ولا خلق شيئا وفيه نعمة إلا وفيه. Dan kada ada sesuatu yang kada mengandung nikmat. Jadi di dalam sesuatu yang dijadikan Tuhan, di situ ada hikmah, di situ ada nikmat. Berarti Tuhan memberi kita hikmah, Tuhan memberi kita nikmat di dalam apa sesuatu. Dan nikmat itu kada sebuting aja, kalau pang sebuting, ada angin nih. Sebuting aja nikmatnya kada, banyak. Mana nang semalam, nang di awak kita nih semalam, ya kan? Mbah makanan sebiji gandum aja berapa malaikat? Daripada malaikat itu napa-napa pulang? Artinya satu nikmat, bukan sebuting aja, banyak. Hikmahnya tu banyak. ومن يؤت الحكمة أوتي خيرا كثيرا. أي أعطي حسن خاتمة. Ngaran خيرا كثيرا tah. Sama lawan nang إذا من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. Apa makna khairan itu? Yaitu maut alal iman. Seperti lagi إذا أراد الله بعبده خيرا بصره بعيوبه. Nah, apa artinya khairan di situ? Iya, الموت على الإيمان juga. Apalagi dia sebenarnya. Ih, munnya wayah-wayah, kalau munnya wayah-wayah kayak ini, kita pikirakan nikmat Tuhan banyak. Bisa jua pang rawan lah, rawan tuh rawan lah, nah itulah rawan. Apalagi pulang anu turun ke makom nang, maaf lah, makom bako. Makom bako itu kita timbul pulang. Tadinya fana, fana, urang makom fana itu, Bib, kada tahu di diri, Bib. Jaka inya sembahyang, kada merasa, kada tahu inya sembahyang ke apa, kada. Itu makom fana. Kena baburit pulangnya ada timbul rasanya itu tadi, makom bako ngarannya itu. Nah, itu, masya Allah, luar biasa itu sudah makom itu tadi, luar biasa itu tadi. Luar biasa sama sekali itu nikmatnya itu, nikmatnya luar biasa. Nang kada samanyaan, kada sakampungan dibari nang kaya itu makom tadi. Kada nang di muntung aja, karena bako itu memang sudah memang dirasakan. Dirasakan. Kada merasa tu pang, kada merasanya. Kena aja manusia anu ai. Nah, itu sudah beburit makom napa? Makom bako itu tadi. Baburit ka makom bako, lalu mintu, kada memadai aku ini, aku ini kada memadai nang dibari nikmat nang ini, asa kada memadai aku dibari nikmat kaya ini. Itunya baburit minta. Lalu kena di sini menangis jua, menangis keimungan jua. Artinya rasa kada memadai aku, inya memandang dirinya ini hina sebagainya. Tuhan membari nang ini, padahal dirinya kada memadai aku, menangisnya tapi keimungan. Nah, itu. Itu sudah anu, makom bakonya itu tadi timbul pulang aku nih, وإن كنت لست أهلا لذلك. وإن كنت لست أهلا لذلك. Maka nang itu, nang perasaannya ini, nang وإن كنت لست أهلا nih, menambah pulang apa? Menambah naik pulang. Menambah naik pulang. Menambah naik pulang. Menambah naik aja. Nah, tadi nang makom fana itu tadi, makom fana tadi kada merasa apa-apanya, ya, sembahyang kada merasa, makan kada merasa. Waktu itu makan aja, tapi inya kada merasa inya tuh, tapi makan aja, kada merasa, kada dirasakan Tuhan tah. Ada, kaya itu. Kada kawa ini masalah, maaf pang tadi lah, nya urang nang bisa merasai nang tahu nitu. Misalnya kita nih, alhamdulillah, asal jangan menentang aja, artinya ada makom tu Tuhan membari lawan urang nang kaya itu ada, ya kan? Ini nang khawatirakan nih, i'tirad ini nang dikhawatirkan, i'tiradnya ini nang dikhawatirkan. Ada kaya itu, bah, japanan apa aja mun. Nah, nang dikhawatirkan itirafnya nih, nang sorong kah? Kada merasa jua. Nah, kan, nang khawatirkan ininya, harganya ini tadi. Anu banar, parak banar tolong tuan sudah itu, tapi yang parak banar sudah menyusun kaya itu tadi. Nang iya, nang dalam hadis tah, kuntu sam'ahu tah, kuntu lisanahu tah. Matinya itu kada kawa handak dimaknai nang secara anu, kada kawa. Kuntu sam'ahu, kuntu basarahu itu, itu zauk handaknya, nang kuntu sam'ahu, kuntu basarahu itu, itu napa? Zauk itu urang tu. Ada nang kuntuhu lalu. Rumahnya ada membacakan hadis nika. Kudusi jua, kuntuhu tu pang. Macam apa? Ini anu kan sudah kaya itu urang, parak banar kalau urang tu sudah. Fadlullah yu'tihi man yasha, Allah Ta'ala membari makhluknya sakahandak inya. Kada basyarat, kada bakarana, kada bamacam-macam, itu kalau sifat Allah Ta'ala handak membari makhluknya. Ha? Mintu jua kan? Batu diangkat Tuhan jadi Baitullah. Kawal-kawalnya nang di gunung tu kada ditawapi urang. Inya Tuhan maurus. Kartas halus ja. Halus ja kertasnya. Lawan anu, kertas nang misalnya anu apa, majalah, ganal mengkilang jua, apa tu, gambar banyak macam-macam. Berapa harga majalah segitu? Kertas ini banyak tu nah, 50 ribu. Lawan nang itu tadi, inya Tuhan nang maangkat itu, kanapa jadi kita nang pina anu? Mun kada percaya jua lagi, amun ragu-ragu jua lagi, contoh sudah banyak. Fadlullah yu'tihi man, kada memadai, apa Tuhan kada kuasa? Subhanalladzi asra, subhana rabbiyal. Jadi orang nang fana itu tadi kaya itu. Nah, di sinilah duduknya hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Udzkurullah hatta yaqulu majnun." Ikam lawan Allah Ta'ala, lawan Allah Ta'ala, biar aja orang madahkan ikam sanangan, biar orang madahkan ikam macam-macam. Nang penting ikam lawan Tuhan, ingat lawan Tuhan. Inya bisa, munnya sudah sampai ke itu, makamnya ditarik, lalu ada yang yaqulu, sehingga munafik. Nah, sarahnya hadis itu nintu munafik nang memadahkan majnun itu, munafik urangnya. Kalau urang nang kada munafik, kada memadahkan ini urang wali, ini urang anu, majdzub, ini urang soleh bujur, ini urang parak banar lawan Tuhan. Nah, ini nang bujur-bujur, nah, artinya napa nang dapat cara memberi syafaat, berkat macam-macam. Kada ada ragu-ragu, kada ada macam-macam, kada masalah. Lamun kada munafik. Nah, itu. Itu menurut di dalam hadis tadi, "Udzkurullah hatta yaqulu, yaqulu, yaqulu," artinya ayat munafikun majnun, innaka napa? Kada gampang makam nang kada marasa diri nitu lagi, kada gagampangan, kada gampang tu. Itu bersih banar sudah lapas. Nang ngaran tabarri, tabarri, tabarri minal hauli wal quwwah tu sudah dapatnya, bukan hanya membaca aja atau mendengar aja, kada. Dapatnya sudah tu. Nah, di situlah timbulnya wa 'allamnahu min ladunna ilma. Lah, urang telah manakunakan lawan Habib Muhammad, marina pian gitu ya. Habib Muhammad Ketapang. Ada urang manakunakan lawan Habib Muhammad, "Bib, si A, si Fulan itu kabarnya badapat Nabi Hadir." Ngerti lah? Habib Muhammad bin Husin Al-Idrus, marina pian. Ditakuni urang, "Bib, habarnya si anu itu didapati Nabi Hadir." Ujar Habib Muhammad, "Siapa pun bisa ketemu Khadir." Nah, siapa pun bisa ketemu Khadir apabila Allah menghendaki. Artinya bukan nang itu aja kan, siapa pun bisa ketemu Tuhan menghendaki. Nah, lalu nang sudah-sudah didapati Nabi Hadir ini, ya kan, nang parahatan gelak segala-galanya, habis segala-galanya, habis. Datang ini. Nah, itu nang kebanyakannya sudah tak, nang sudah nang rahatan gelak. Habib Solih Tanggul Al-Hamid bisi duit, ujar kisah salawi rupiah. Datang urang, Model minta sedekah, bariakan nang salarinya habis kada? Habis. Sudah. Itu baantara datang pulang nang tadi, mambari duit pulang. Nang tadi jua. Mbah mambari duit, ikam handak napa? Ujar baucap. Jadi ujar Habib Saleh, ikam siapa? Ikam handak napa? Ikam siapa? Ikam handak napa? Ikam siapa? Pahabisannya, aku Khadir alaihissalam. Aku mudahan mustajabud da'wah haja. Lalu badoa Nabi. Nah, kan habis lalu, kada nang salari itu habis lalu. Hanyar tadapat. Nabi Musa kan iwak karing nang dibawa. Nah, itu. Nah, itu tah. Itu. Nah, yang tadi, makom fana itu di situlah Allah Ta'ala maangkat nang urang ini. Pol, pol, angkat itu pol. Kada sakampungan dibari urang, maka itu kada nang saprovinsian dibari urang. Barapa nikmat khusus itu ngarannya itu tadi. Nikmat napa? Khusus ngarannya itu tadi. Nikmat khusus. Nikmat khusus. Wa imma ala jami'ihi ibadihi aw ala ba'dihim faidah. Faidan kabarnya fi khalqillahi ta'ala bala'a nikmatun aidan. Nah, kemudian ujar, kan ngintu kalau dipelah, ad-dunya daru balwa, dunia ini sarangnya bala. Lalu Imam Ghazali memadahakan, mun sudah setiap maujud itu tadi mengandung hikmah dan nikmat, nah, jelasnya bahwasanya bala itu isinya nikmat. Lamun nyata-nyata nikmat, sudah nyata aja. Ini bala tah isinya apa? Nikmat jua. Adalah lain daripada syukur? Dasar kadada. Syukur aja sabuting, syukur aja, syukur aja lagi. Syukur awal bajalan, syukur di patangahan jalan, syukur sasudah sampai. Artinya kadada lain pada huruf sin ini aja, shin, shin. Ujar di dalam kitab, ujar jua. Pabila urang syukur, sabar di dalamnya ada mengandung sabar sudah. Nah, iya. Ya, ujar sebahagian urang solih atau solihah, ya kan? Ulun alhamdulillah sabar tu sudah, ulun syukur aja lagi. Nah, itu. Terserah ya lawan nang mendangar itu lagi. Minta kah lawan Tuhan berkat nang ini, kan inya dibari Tuhan baberkat kada? Ya Allah, ulun minta dan pian berkat ini, nah, ulun minta jua sebab ini dibari pian jua, ulun minta. Urang nang syukur ni ditambah, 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 ditambah sampai nang kaya itu tih makom nang artinya nang al-mahwu, ngarannya makom al-mahwu. Artinya sudah tabarri bujur-bujur, la haula wala quwata, sudah nang kuntuhu ngarannya itu tadi. Nah, kuntuhu itu tadi. Maha suci Tuhan baturun-turunan bamacam-macam lah, maha suci, ya kan? Artinya masalahnya itu kan hadis nang kuntu basar itu kada kawa dianuakan itu, itu kita orang zauk, masalahnya zauk. Al-bala'a nikmatun. Ya kalo? Nah, aidan imma alal mubtali aw ala ghairil mubtali. Nah, nikmatnya ini wa imma kepada yang kena bala itu, wa imma kepada orang lain dapat nikmat. Fa idza, nah, ini, kullu halatin la tusafu bi annaha bala'un mutlaqun wala nikmatun mutlaqah. Lalu pula, setiap keadaan hati, hal itu kan keadaan nang di dalam hati kan. Ujar Guru Bangil, apabila hal ngarannya anu itu lenggang-lenggok hati tah, lenggang-lenggok hati tah, takallubnya hati tah, hal ngarannya. Kalau amal, lenggang-lenggoknya badan ini. Jadi hal lawan amal. Amal itu di badan, hal itu di hati. Jadi setiap hal nang di hati itu kada kawa dipadakan ini bala 100% atau dipadakan nikmat 100%, kada kawa. Fayajtami'u fiha 'alal 'abdi wadhifatan, as-sabru wa syukru jami'an. Jadi kalau inya bala sapanggal, nikmat sapanggal, lalu di situ pintangan balanya kita sabar. Tapi kalau sudah bala itu jadi napa? Nikmat jua, kadada lagi sabar, tinggal napa? Syukur aja. Ya kan? Kalau masih lagi artinya memandang bala, memang ada sabar. Tapi kalau sudah hilang lalu kada memandang bala lagi, sebuting aja lagi syukur aja. Nah itu. Jami'an. Fa in qulta fahuma mutadaddani faqad jami'an. Nah, idz la sabra illa ala ghammin wa la syukra illa ala farahin. Lamun ada lagi pertanyaan, rasa ngalih ulun memaham. Lamun banda nang bertentangan bisa napa? Nah, bala lawan nikmat jadi satu, ngalih ai ulun handak maapanya, handak mamaham itu macam apa? Ujar sidin, sabab pahaman ulun, apabila urang itu duka cita, di sinilah letaknya napa? Sabar. Kalau urang itu gembira, di situ letaknya napa? Syukur. Lalu fa'lam anna syai'al wahid qad yughtammu bihi min wajhin wa yufrahu bihi min wajhin akhar. Nah ini, ya kah? Untuk lah. Nah itu tadi. Durian aja kah? Lamun nang di dalamnya itu, nang di dalam pang ngarannya banyak dibuka kah? Ada kalau nang di dalam hapatan itu nyaman kada? Nyaman kalo? Nyaman. Lamun kulitnya nang baduri itu, nah iya kah? Iya kah? Ya kah? Mun dipandang nang kaya itu, ya kah? Lamun kulitnya ni dipikirakan, kulit ini manjagaakan apa? Nang di dalam. Dan ini kena dijamur banyak karing kawa jadi kayu. Bamasak dan mambanam roti di atas pembanaman. Nikmat kada jadinya? Nikmat jua. Nah, jadi itu terserah lawan nang memandang jihadnya aja. Jihad ini ya jadi bala. Amun nang jihad nang sebutingnya bukan bala lagi, nikmat semuanyaan. Yo, kiparat dosa aja dulu. Kiparat dosa, sebuting kiparat dosa aja dulu. Artinya dosa itu dikiparatakan orang, nikmat kada? Sebab jadinya kiparat, kiparat itu kan nikmat. Ya kah? Tambah pulang meninggiakan apa? Derajat iman. Derajat iman itu ya makom tadi, makom daripada makom-makom sampai fana. Nya naik itu nah, sampai makom fana, banyak fana itu bako tuntung sudah jadi khalifah nah, kawa pulang menyupir, artinya membawai orang. Petugas pulang ini tuh. Petugas. Dinaikakan, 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 dinaikakan sampai. Samunyaan tu fadlullah yu'tihi man yasha. Ya kalo? Nah, agak-agak gampang ah. Nang tertinggal di gunung tu kada ditawapi urang. Ambil batu ni jua, kanapa jadi sampai nang barang siapa jar tawaf di situ, dah kada mau masuk batu Baitullah itu kecuali baimbai lawan urang nang pernah tawaf. Ada. Coba Raudhah aja kita pikirakan. Sebukuan itu kan Masjid Nabawi. Ada sebahagian berapa meter nang disebut Raudhah, ma baina, ya kan? Qabri wa mimbari Raudhah. Siapa sumbahyang di situ kada mau masuk surga si Raudhah itu baimbai nang itu yang jadi rabutan. Padahal nang di lain-lainnya banyak ya kalau di situ aja napa? Allah sudah maanukan kaya itu. Artinya si Raudhah ini dapat nikmat khusus. Urang kada dibari, inya dibari. Lalu nikmat syukur terus, syukur, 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 syukur sampai ke makam nang tadi, nang itu tadi, nang kadada apa-apa lagi tadi. Mahwu ngarannya. Mahwu ngarannya. Sudah nang abdan apa? Abdan apa? Mamlukan la yaqdiru ala syai'in, makamnya sudah. Wa kun abdan, ya. Rasulullah aja pernah nang kaya itu, ya kalo? Aqusira fis shalah ya Rasulullah am nasit? Lam ansa wa lam tuqsar. Duduk sendirian kada nang waninya maraki. Datang hal nang, nah itu hal itu. Nah, hal itu. Anu lah. Sudah lawan Siti Aisyah nah, barabahan badua. Ya kah? Babarataan baluncat. Ya kah? Mbah baluncat, manangis bahalulung. Manangis bahalulung, manangis. Rasulullah. Turun inna fi khalqis samawati wal ard. Ini kisah guru Bangil nih. Mengenai hal-hal, halnya itu tadi. Hal-hal urang soleh itu tadi. Hah? Ada aja. Halnya kaya itu. Jadi kembali hasil pander ini, nikmat itu nang umum ada, khusus ada. Sampai bala itu pun kalau segi di sini jadinya nikmat jua. Dua-duanya, baik nang umum, nang khusus, disuruh kita bersyukur ja lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amunnya barataan bersyukur. Munnya barataan bersyukur, wah, tahu lagi ya lah. Kada tahu lagi, kada kawa lagi, kada kawa lagi nak dibaca, makai mapakah. Fayahmaduhu min haitsul ihtimam wa syukruhu min haitsul farah. Wa fi kulli faqrin wa maradin wa bala wa khaufin wa bala'in fid dunya khamsatu umurin. Di dalam kekurangan duit, artinya susah. Di dalam awak pulang sakit, mana kada baduit, mana sakit awak. Wa khaufin, di dalam keadaan pulang kada aman, kada aman pulang, dukdang-dukdang hati, busiah-busiah timbul. Wa bala'in, dan lain pulang daripada itu, ada bala yang lain pulang. Itu sabuting, sabuting, sabuting dari nang ampat ini. Pertama fakir sabuting, nang kadua garing sabuting, hati kada aman sabuting, dan nang lain pulang napa-napa kan macam-macam ai. Sabuting-sabuting itu mengandung lima nang bagus. Mengandung lima nang bagus. Fakir ya, sabuting kalau di dalam fakir itu lima kebaikan. Nah, di dalam garing itu lima kebaikan. Berapa sudah? Lamun urang kah mana garing, mana susah, dapat 10. 10. Musimnya pulang musim penyakit muntabar, muak bahera, beganangan kada musia aku kena pulang. Musia aku kena jua. Nah, lima kebaikan. Yanbaghi an yafraha al-aqlu biha, nang sawajarnya urang nang berakal gambira dengan datangnya susah, gambira dengan datangnya garing, gambira dengan datangnya khauf, dan gambira dengan datangnya bala nang lain. Mestinya, semestinya urang nang berakal bergembira. Karena berapa kali lima dapat. Nangapa tadi? Wa yashkuru, dan mestinya dan apa, bersyukur, bersyukur alaiha karenanya. Napa nang lima tadi? Ahaduha, pertama, anna kulla musibatin wa maradin fayatasawwaru an yakuna akbaru minha. Nah, itu. Setiap musibah dan garing, ya kan, kada mustahil ada lagi nang ganal daripada musibah ini. Ya kan? Ada urang saleh dapat musibah di batis, luka di batisnya, nah. Nah, luka di batis. Untung jua jar kada tanggal lalu batisnya. Nah, kan nang lebih ganal kan ada lagi. Lebih ganal dari luka. Kan kada masuk aja di akal. Artinya berarti Tuhan ni memberi nang enteng aja ngarannya. Hah? Membari nang enteng aja ngarannya. Bisa nang kaitu ujar sidin tadi. Kaitu saurang. Apalagi, idh maqduratullahi ta'ala la tutanaha atau tatanaha. Hah? Karena apa itu, apa pekerjaan Allah Ta'ala itu kadada kawa dihinggaakan. Nah, itu. Falau dha'afaha Allah Ta'ala wa zadaha, lamun pang Allah Ta'ala menambahi, menambahi lagi, diganda-gandaakannya. Mau apa? Madza kana yarudduhu wa yahjuzuhu. Kada kawa jua kita menolak-nolak. Tapi lamun anggapan tadi nang diunjuk Tuhan ini nang halus, masih ada nang ganal lagi nang kada diunjuk Tuhan, ini halus aja model nang perkataan urang saleh tadi. Untung hati luka aja kada panggal lalu. Nah, itu. Nah, lamun inya baucap nang kaya itu, ngarannya kada yasykur. Syukur ngarannya inya itu, idz lam takun a'dhamu minha fid dunya. Karena nang diunjuk Tuhan itu anggapannya nang halus saja. Jadi bala itu dianggapnya nang halus, kalau nikmat itu dianggapnya gonol. Nah, ini. Ats-tsani annahu kana yumkinu an takuna musibatuhu fi dinihi. Nah, nang kadua, bukan kada ditolak oleh akal bahwa musibah itu di agama, misalnya kafir. Ya lah, dibari Tuhan fakir, mana lawan Tuhan membari sugih tapi kafir. Kan kisahnya urangnya baiman, dibari susah. Ya kan? Umpama pang dibari kafir. Umpama, kan itu ngarannya musibah napa? Agama ngarannya. Ini tetap iman tuh tetap ada, cuma fakir banar aja. Nah, ini yang kedua antara kebaikannya. Pertama, masih ada lagi nang gonol daripada ini. Ya kah? Artinya napa? Susah nang lebih gonol tadi masih ada lagi. Nang diunjuk Tuhan ini tahalus saja, takurang. Nang kadua bilang ini bukan kafir, ya kah? Cuma kada baduit banar aja. Coba ya tanya, langsung dicabut iman jadi kafir, mau apa? Nah, ini di waktu urang dapat fakir, dapat garing atau dapat macam, lima, setiap satunya itu lima kebagusan Allah Ta'ala. Johirnya aja fakir, johirnya aja garing, padahal di dalamnya lima nang bagus-bagus. Itu ziarah rabbaniyah, hikam ilahiyah itu tadi. Apalagi jar. Qala rajulun li Sahlin radhiyallahu anhu. Dakhalal lissu fi baiti, masuk maling ke dalam rumahku. Wa akhadha mata'i, maambil mata banda. Faqala, maka ujarnya si maling, "Usykurillah." Anu, ikam bersyukur lawan Allah. Lalu "Lau dakhala syaitan qalbak fa afsadat tauhid, madza kunta tasna'?" Untung aku aja, lamun hantu nang masuk ke hati ikam, diambilnya iman ikam, mau apa? Minta ujarnya, ini kejadian lawan Sahal. Apalagi, walidzalika ista'adza Isa alaihi salatu wassalam fi du'a, idz qala, "Allahumma la taj'al musibati fi dini." Nabi Isa alaihi salatu wassalam berkata, "Ya Allah, jangan sampai musibah itu ke agama ulun." Artinya kafir, dicabut iman. Qala Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, "Ma btulitu bi bala'in illa kana lillahi ta'ala alayya fi arba'i ni'amin." Kalau aku, ujar Sayyidina Umar lah, maitihi setiap satu bala, setiap satu bala, ampat dapat nikmat. Itu aku di sini memikirakan satu bala tu nikmatnya ampat aku pikirakan. Oh, ampat di dalam sebuting napa? Bala. Idz lam yakun fi dini. Nah, pertama aku tetap masih beriman. Nah, nang kedua, idza dakhala minhu, dan aku anggap pulang ini nang halus saja. Masih ada nang gonol lagi kada diunjuk Tuhan, aku nang halus saja diunjuk. Nang ketiga, wa idz lam uhram ridha bihi, aku tetap ridho. Nah, itu aku tetap ridho aja menerimanya. Apalagi wa idz arju saub alaih, nang keempat aku itu yakin cagarnya dapat pahala. Nang ampat ini sidin setiap satu bala nang datang, aku itu melihat ampat ini isinya. Tapi sidin lah, sidin. Nah, itu tadi. Wa kana bi arbabil qulub sadiqun fa habasahu sultan fa yu'limuhu wa yashku ilaihi fa qala usykurillah fa daraba arsala yu'limuhu yashkurah. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Kita jadi. Wa apa tadi, wa kana li Ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bikum fid darain. Amin. Innama wasi'akal kaunu ay alamus sufla wa huwal ardu min haitsu jisman atau jusmaniyatika ay jismika. Wahai manusia, ini secara umum manusia kananak kah urang tuha kah. Setiap manusia itu ada bisi dua, pertama jasad, nang kedua roh. Nah, nang jadi kita ini kawa dikandung oleh alam semesta ini, awak kita dikandung. Nang ujar urang bahari, setiap jirim mengandung seluas dirinya. Itu nang kawa dikandung itu tadi hanya awak. Awak kita ini nang kawa dikandungnya oleh alam. Lamun roh, roh kita ini kada sanggup alam mengandung, sabab inya gonol banar, luas banar. Bidhammil jim ay jismika, li'anna jismaka ba'dul kaun, karena jasad ikam sebahagian alam jua, dunia jua. Itu jadi kawa inya maapa? Menangkap. Inya menangkap tu kawa. Wa mahsurun fihi wa masalihuhu ghairu kharijin anhu. Dan kita pulang memang menghajatakan kemaslahatan kita di alam ini. Jadi kita tu ngarannya halus ngarannya. Kalau dipandang awak kita, halus. Kalau dipandang roh kita, gonol. Mun mintu manusia ini alam sagir maiktibar awak, alam kabir maiktibar roh. Alam malakut yaitu roh kita, ya kah? Alam gaib, alam mulki, alam syahadah, ya awak kita. Ini pas pulang lawan nang tadi, ini kan jalan memandang nikmat Tuhan di dalam keadaan diri kita, jasad kita lawan roh kita, nikmat keduanya. Walam yasa'ka min haitsu subuti ruhaniyatika ay ruhika li'annaha laysat min alam. Kalau roh kita, si alam ini kada kawa mangan, sebab roh ini alamnya lain daripada alam napa? Alam jasad ini lain daripada alam jasad. Kada kawa inya mengandung, kada kawa. Bah, macam apa jar selama roh dikandung badan? Mintu. Selama roh dikandung badan. Lihat urang mencari iwak aja. Nah, nang banyak bapegang kepada nang ampat. Nang ampat bapegang kepada nang dua. Nang dua bapegang kepada nang satu, nang satu dipegang manusia. Apa itu? Ancau. Ancau tu banyak ya, nah, banyak kalu ruangan-ruangannya tu kan banyak bapingkut kepada ampat buting bilah. Jadi nang banyak bapingkut kepada nang ampat. Bukan mazhab ampat, bukan nah ini. Nang ampat ini pulang masuk di dalam bilah dua. Nah, ya kalo? Sekolah kita. Ya kah? Ya. Nah, nang dua ini bapingkut nang sabuting, babuluhnya nitu. Nang sabuting ini sia maangkat intan. Lalu dipasang ka banyu, diangkat, ada iwak tontoran kasapat kah? Ya kalo? Ya kalo? Ya kah? Kan kawalah sapat handak maraup napa? Ancau. Kada kawa, tagonol napa? Nah, itu misalnya kah? Misalnya kaya itu. Ya kah? Tapi di pintangan si sapat ada jua kalu kena ancau. Nah, itu roh kita. Artinya di awak kita ini ada jua roh, di luar pada awak roh kita itu ada jua lagi. Di luar pada awak ini, ini bamanjang tu. Nah, ini. Nah, itu. Jadi inya bisa masuk kemari, bisa masuk kemari, inya memanjang itu. Sebab inya roh itu kan anu latifah nuraniyah. Nah, latifah tu barang yang halus ya kah daripada nur. Bisa masuk ke sini tuh, masuk. Iya, itu namanya. Datang ruhaniah si anu. Datang ruhaniah si anu. Di awaknya si anu itu tetap ada jua itu. Ada kena jua tah di lain pulang. Ada ancau tadi di pintangan si sapatnya ada jua kalau situ anu itu. Ancau ini ada kalo yang di luar tu kan. Nah, lebar. Nah, lebar, lebar, lebar. Nah, lamun maitibar roh kita ini ngarannya insan ini alam kabir. Panggonolnya alam. Amun memandang awak ini ngarannya halus. Buktinya halus, mbah ni pang nah. Nah, dikulilingi oleh ruangannya nih, awak. Kalau rohnya kada kawa ruangannya nih. Nah, itu. Ini supaya artinya kita tatahu lawan khususiat insan, supaya kita bersyukur. Kalau dibuka atlas pulang, kita lihat di atlas, kita baca satu per satu. Urat nadi aja dulu, nadi di mata, nadi di apa, di tangan, kita lihat. Ngarannya tuh sebuting-sebuting tuh lain-lain. Ucus saja ada ucus besar, ada ucus apa? Kecil, dua sudah. Urat-urat di situ, masya Allah. Kalau baca atlas tuh, nah, ya kan? Di mata berapa uratnya kita baca tuh, ya Allah. Ini kisahnya awak aja nang innaka mayyitun wa innahum mayyitun, namutu qabla an tamutu, nah ya jasad, jasad ini jasad, lamun ruh nitu baqin. Ya kan? Ruh itu bukan alam jasad, alamul khalqi bukan. Ruh itu bukan alam khalqi, inya alamul amri. Qulir ruh min amri, bukan min khalqi, min amri. Jadi nang mulia nitu tadi ada jua dikandung awak, ya kah? Gonol pulang, ya kalo? Nang si jasad ini sudah ada jua. Kadua-duanya itu kada kita nang maulah, kada uma abah. Nah, ini nikmat nang khusus ngarannya ini, ya kah? Fanzur ila nafsika. Tsumma taqili, ya kah? Wa fi anfusikum, afala tubsirun. Napa garang jar sidin ni, fala tasluhu an tata'allaqa bi syai'in minhu. Si ruh tadi. Bal la tasluhu an tata'allaqa illa billah subhanahu wa ta'ala. Ruh itu nang cocok lawan Allah aja. Nah, ada jasad cocok lawan ini tadi, bumi-bumi sebagainya itu tadi. Kalau ruhnya nang cocok lawan Allah aja. Itu an tata'allaqa bil maula. Walhasil annal insan majmu'u syai'aini. Nang ngaran insan, alif, nun, sin, alif, nun. Insan itu majmu'u syai'aini, jismin wa ruhin. Kumpulan antara jasad dengan roh, itulah yang disebut insan. Wa bainal jismi wal kauni munasabah wa mujanasah, fa huwa mutawaqqifun 'alal kaun. Fa in ta'ata minhu ma yaqum bihi baqiya fi hadzal alam wa illa halaka. Hasba ma jarat bihil 'adatul ilahiyah. Lamun habis lalu waktu mengurus alam aja, waktu nang harus habis mengurus alam aja, ngarannya urang nitu tatahan di alam. Ya kah? Ya kah? Nah, itu tadi. Lamun inya habis maurus Tuhan aja, alam ini ditinggalakan lalu, kadada lagi halangan rintangan macam-macam. Ya kah? Tapi namanya manusia, ada jua disuruh bausaha sakadar. Ya kah? Niatnya sahajaku bausaha sakadar. Ini sakadar, ini lagu urang asbab, bukan lagu urang tajrid, bukan. Biasanya sakadar. Niatnya sahajaku karena disuruh Tuhan jua. Nah, itu bukan jadi halangan jua. Bukan jadi halangan jua. Ya, nang urang bahari baucap ta, di pasar itu wirid jua aja. Iya, dah. Pintangan situ, dah. Nawaitunya itu. Tapi sakadar, sakadar, dah. Sakadar. Amun urang nang asbab, kalau urang tajrid dalam kitab disebutakan itu artinya anu apanya itu tadi, anu ongkos-ongkosnya itu Tuhan maulahakan min yadit tujjar, min yadit tujjar. Urang tajrid itu dalam kitab disebutakan. Apalagi jahaz ma majarat bihil adatu ilayya. Wa laisa bainar ruh wal kaun mujanasah wala munasabah. Fala tasluh an takuna muta'alliqatan bihi bal bil mukawwin. Wa huwal maula jallat qudratuh. Wa hina idzin fayanbaghi as-sa'yu fi takmiliha bil adzkar wal ridha. Maka lamun sudah kita tahu jasad kita itu memang hubungannya makhluk, makan, minum, guring dan sebagainya jasad. Kalau hati kita, roh kita itu aturannya lawan Allah. Lamun mintu macam apa? Lalu hasil perkataan, sugianyalah kita memperbanyak untuk menyempurnakan roh daripada memperbanyak menyempurnakan jasad. Walaupun menyempurnakan jasad disuruh jua, tapi menyempurnakan ruh lebih-lebih lagi dipertinggalkan. Dengan apa menyempurnakan ruh tadi? Bil azkar war riyadhah. Ya, dengan artinya bacaan-bacaan, bacaan sebagaimana Wirdul Latif, Ummahatul Azkar, ya kan? Itu sebagaimana itu tadi. Anu, war riyadhat dan pulang napa? Artinya ya riyadhah itu ja kita anu, riyadhah itu latihan, ya kan? Latihan itu letih kada? Nah, artinya sobar. Sobar. Hatta tazula anhal kudurat. Pabila, nah, sampai kadada lagi kotornya roh tadi. Kadada titik nang hirang lagi di roh itu sampai. Munnya kadada titik nang hirang lagi, nur berataan. Nah, di situlah Allahumma salli ala man kana yara man khalfah kama yara man amamah, di situ duduknya. Di situ. Wa tasluhu li ta'alluqiha bi hadratir Rabbi alladhi huwa sya'nuhal a'zam. Wa ammal jisim fala yanbaghi al-ihtimam bima yuslihu. Adapun urusan jasmaniah sakadar aja. Kanapa? Fa innallaha mutakaffilun bih wala budda. Karena sudah Tuhan basumpah-sumpah, ya kan? Masalah itu tadi, jaminannya itu tadi sudah. Wala budda, dan itu pasti terjadi. Walidza qila ya khadimal jismi kam tasyqa bi khidmatihi wa tatlubur ribha mimma fihi khusranu, alaika bin nafsi fastakmil fadailaha fa anta bin nafsi la bil jismi insanu. Hai orang yang jadi tambahnya badan, berapa lawasnya payah dan susah engkau berkhidmat kepada badan. Engkau mencari kada untungan, tetapi di dalam kerugian. Sekarang, lazimilah maurus ruhaniyah batinmu, hatimu. Karena ikam itu mendapatkan titel kamil, insan kamil, bukan dengan jasad, dengan hati. Hati nang bersih, di situlah titel insan kamil, bukan di awak, bukan di awak. Al-qaimu fil kauni wa lam tuftah lahu mayadinul ghuyub masjunun bi muhatatihi. Wallahu subhanahu wa ta'ala. Dan pinanya urang-urang ahli Hadramaut nang pina mangancangakan jua, mamaksaakan banar lawan kita ini supaya itu Wirdul Latif tadi jangan sampai tah. Lamunnya, artinya sehari semalaman tu dua kali tah. Dua kali tu pang, munnya kada tabaca siang tapaksa malam dua kali bulik membacanya, mangodo ngarannya. Mangodo siang malam, siang malam. Wirdul Latif itu tadi mengenai subhanallah wa bihamdihnya itu 10 kali mun handak nang ringkas saja, mun handak nang panjang 100, 100, 100. La ilaha illallah la syarikalahnya tadi. Wa fihi fawaidu wa manafi'u jammatun. Dan setiap-tiap satu daripada zikir itu, sabuting zikir tah, ada faedahnya kada kaitungan. Dan ada manfaatnya, jammatun, kada kawa dihitung jua, artinya kasiratun. Sabuting, coba Wirdul Latif tu banyak kalo. Ini baalih-baalih kada samanya. Ada nang tiga kali, tiga kali, ada nang ampat kali. Itu sebuting-sebutingnya itu ada mempunyai faedah nang banyak, manfaat nang banyak. Walahu thamaratun wa atharun syarifah. Dan baginya itu ada hasil-hasil yang memuliakan kita dan bekas-bekas yang memuliakan kita. Famin afdali anwa'iz zikri bal huwa asyrafu wa afdaluha. Maka sebahagian daripada zikir yang paling unggul, yaitu bahkan paling mulia dan paling afdal, yaitu la ilaha illallah. La ilaha illallah. Ini sudah disebutakan asyraf wa afdal. Kalu kalimah nang asyraf, nang afdal, diandak Tuhan di lidah kita, berapa nilainya lidah kita? Nang paling mulia itu diandak ka lidah kita, berapa lidah kita itu mulianya? Nya sewaktu-waktu kena ada kita tapikir tu nah, aduh, lidahku ini nang kaini, tapi diandaki oleh Tuhan dengan kalimah nang musyarrafah, nang asyraf dan afdal. Nah. Asyrafuha wa afdaluha. La ilaha illallah. Qala an-Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Afdaludz dzikri la ilaha illallah." Yang paling afdal daripada zikir yaitu la ilaha illallah. Wa afdalud du'ai alhamdulillah. Doa nang paling bagus alhamdulillah. Amun pinanya alhamdulillah tu pinanya lah lain doa tah. Apang kadada maminta macam-macam. Kan sangkan kita arti doa tu kan meminta. Sakali alhamdulillah nitu paling harat daripada doa. Doa nang paling harat tu yaitu alhamdulillah. Wa qala alaihi salatu wassalam. Nah, jadi lamun doa nang paling bagus nitu diandak Tuhan ka lidah kita, lalu nyata kada? Nyata kada di lidah. Inya semalam badan kita ini menurut pandangan urang-urang nang kuat imannya mazhar bagi af'al Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mintu kalu semalam? Mazhar bagi af'al Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu Allah manampaiakan akan parbuatannya di lidah kita, la ilaha illallah dan alham, uma barapa syukurnya. Barapa syukurnya kepada Allah itu. Wa qala alaihi salatu wassalam, "Afdalu ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli la ilaha illallah." Aku dan nabi-nabi nang bahari, nang paling afdal dibaca adalah la ilaha illallah. Nang paling harat daripada amalanku, nang paling harat daripada amalan nabi-nabi nang sebelum aku di muntung, yaitu la ilaha illallah. Napa lagi? Dipadahakan nang paling hebat. Wa qala alaihi salam fima yarwi anillahi ta'ala. Nah, ini hadis qudsi. La ilaha illallah hisni, wa man dakhala hisni amina min azabi. Bermula la ilaha illallah benteng daripada aku. Barang siapa masuk ke dalam bentengku, aman ia daripada siksaku. La ilaha illallah. Qala alaihi salatu wassalam, "Jaddidu imanakum." Qalu, "Wa kaifa nujaddidu imanana?" Qala, "Aktsiru min qauli la ilaha illallah." Ujar Nabi, "Perbaharuilah iman kamu." Nah, bagaimana memperbaharui, artinya membagusi iman tadi. Kata Nabi, banyak-banyak membaca la ilaha illallah. Itu membagusi iman. Babagus, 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 babagus saja inya. Wa qala alaihi salatu wassalam, "Subhanallah nisful mizan. Walhamdulillah tamla'uhu. Wa la ilaha illallah laisa laha dunallahi hijabun." Bermula membaca subhanallah, saparu timbangan hibak. Saparu nang baisi minta. Kalau walhamdulillah itu jadinya memenuhi. Jadi kalau subhanallah cuma separuh timbangan. Kalau alhamdulillah penuh lalu. Pol. Pol. Coba. Kalau subhanallah separuh. Kalau walhamdulillah tamla'u, penuh. Penuh lalu. Adapun la ilaha illallah, tidak ada pendinding antara inya dengan Allah. Hilang lalu hijab. Kada ada hijab lagi. La ilaha illallah, kada ada hijab lagi. Hijab tuh hilang lalu. Hah? Hijab tuh apabila la ilaha illallah, kada ada lagi hijab tuh. Hah? Nyamannya hadis ini. Kada ada hijab lalu. Maka nang dicari orang nang sakira jangan ada hijab jua. La ilaha illallah, tidak ada hijab lagi. Wa warada anna amudan min nurin waqifun baina yadayillah, fa idza qala al-qail la ilaha illallah ihtazza dzalikal amud. Fa yaqulu Allahu ta'ala uskun, fa yaqulu kaifa askunu wa lam taghfir liqailiha. Fa yaqulu Allahu ta'ala qad ghafartu lahu, fa yaskunu atau fa yaskuna. Bahwasanya satu tiang daripada nur cagat di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala, artinya baina yadaillah, baina qudratihi wa iradatih. Jangan duduk di hadapan zat Allah, bawadah kena Tuhan. Baina qudratihi wa iradatih. Apabila orang membaca la ilaha illallah sakali, bini-bini kah laki-laki kah, maka si tihang ini ihtazza, bergerak-gerak, bergoncang-goncang ia. Maka Allah Ta'ala bafirman, "Diam olehmu, wahai tihang." Tihang menjawab, "Ulun kada kawa badiam, ya Allah, salama pian kada maampuni dosa yang mambacanya itu. Aku ampuni baginya, tantu ja dosa kecil, ya kah? Kalau dosa besar tetap bertaubat dengan cukup syarat dan rukunnya." Minta kalau tah? Maka barulah si tihang tadi inya baapa? Batenang. Ini daripada di antara kehebatannya la ilaha illallah. Wa warada aidan annal abda idza qala la ilaha illallah lam tamurru la ilaha illallah ala, lam tamurra kah? Lam tamurra la ilaha illallah ala sayyi'atin fi sahifatin illa mahatha hatta tajidaha hasanatan fataskuna ila jambiha. Apabila hamba membaca la ilaha illallah, tidak melewatilah bacaannya itu atas tulisan di bukunya itu nang jahat, melainkan disapunya tulisan tadi. Kecuali ia sudah terdapat nang baik, baru ia batatai di situ. Menyapu nang kada bagus tulisan, mencari nang bagus, banyak sampai ka nang bagus, betahannya di situ. La ilaha illallah. Ini hadis jua. Wa warada aidan law annahu law kanatis samawatu sab'u wal arduna sab'u wa ma fihinna fi kaffatin wa la ilaha illallah fi kaffatin la rajahat bihinna la ilaha illallah. Hadis lagi, jikalau langit nang tujuh dan bumi nang tujuh dan isi kaduanya itu dibuat di dalam satu belah daun timbangan, la ilaha illallah yang dibaca itu tadi ditulis di kertas, diandak di daun timbangan nang sebelahnya, niscaya la ilaha illallah itu nang lebih barat daripada langit tujuh dan bumi tujuh dan isinya. Kada gampang. Maka kita nang dicari, wa amma, fa amma man saqulat jua mawazinuhu, nang saqulat mawazinuhu jua. Nah, jadi la ilaha illallah itu memang membaratakan katimbangan. Apalagi jar sidin. Wa ma warada fi fadli hadhil kalimah katsirun syahirun wal qasdu lil isyarah dunal istiqsa. Banyak banar hadisnya, kada kawa dihinggaakan masalah kaafdalannya la ilaha illallah. Cuma aku membuat di sini sebahagian sebagai isyarat saja, jar sidin. Wa yakfi fi ma'rifati fadliha annaha al-kalimatul lati yadkhulu bihal insan fil Islam. Wa man khutima lahu indal maut biha faza bis sa'adatil abadiyyati la syaqawata ba'daha. Nah, cukup aja, jar sidin, kepada kita supaya kita yakin bahwa la ilaha illallah itu harat banar. Pertama, urang nang membaca itu sudah masuk Islam. Kada kawa urang masuk Islam kecuali melewat bacaan itu. Sebuting kehebatannya. Nang kedua, kalau urang membaca la ilaha illallah lalu mati, langsung masuk, nah, itu surga. Dakhala jannah, man kana akhira kalamihi la ilaha illallah dakhala jannah. Ai ma'as sabiqin. Sabiqin. Ada di Kampung Melayu kisah urang dahulu maharaguakan itik urang. Ini itik ni itik urang jua ujar pang lah, urang kada ujar. Maharaguakan itik urang lalu anu garing, panas nih. Banyak garing lalu bapander, ujar Abah Hanang, ujar Abah Hanang, siapa pahabisan pandernya la ilaha illallah masuk surga, lalu inya membaca la ilaha illallah matinya. Nah, maksud Abah Hanang tu Guru Sya'rani. Nya umum di Kampung Melayu Abah Hanang, Abah Hanang urang nyambat kita. Man kana akhira kalamihi la ilaha illallah dakhala jannah, ai ma'as sabiqin. Itu. Siapa akhir muntungnya la ilaha illallah, 3 hari kayaknya hanyar mati, tapi nang itu nang dipandernya, lalu kada sing panderan lagi. Baisyarat aja lagi. Model almarhum Guru Saman. Almarhum Guru Saman. Mulai asar, limbah asar, hari Sanayan. Nah, jar sidin. Artinya bacakan zikir. Lalu dibacakan la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sidin manyahut tiga kali, ditutup dengan Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mulai nitu kada bapander lagi, baisyarat terus saja, baisyarat saja, no, isyarat saja, isyarat saja. Malam Selasa kalo, subuhnya meninggal. Mana rahatan sujud awal, mana la ilaha illallah akhir pander, betuk baisyarat saja, kada handak bapander nang lain lagi. Artinya sidin di dalam keadaan sadar. Sadar, sadar, ingat bujur bahwa pander ni kada handak bapander lagi. Dan anunya sudah ada cirinya, jantung sidin ni sakit banar. Jantung ni sakit banar, sakit banar jantung sini. Sudah dicabut, sudah jua, anu, diubah, sudah macam-macam. Jantung, hanya jantung jua kalo, iyanya jantung jua kalo. Rupanya sakit, sakit, sakit tu, rupanya handak pagat kok. Guru Sarwani Abdan minta jua jantung jua, sakit, sakit banar jar sidin, sakit banar, mun kada kawa dipadahakan, yang kada urang nang tahu, nang marasa jua. Sebelah kiri nih. La ilaha illallah, kada sing panderan lagi. Kan, jadi ada nang urang nang ujar kita guru, ya kalo lah, Guru Saman tadi, ada nang ujar kita tadi urang nang anu pengusaha banar aja, ya kalo ngarannya urang pengusaha aja mahargakan itik urang tadi. Inya sudah percaya dan inya tu sadar, nang aku ni cagarannya handak bulik, lalu la ilaha illallah, kada sing panderan lagi. Maka hadisnya tadi, dakhala jannah ay ma'as sabiqin. Masuk surga baimbai rombongan nang pendahulunya. Bahisap lah? Kada bahisap artinya batimbang lah? Kada batimbang artinya batiti lah? Kada batiti artinya sebelum titian dipasang, sebelum timbangan dia, inya badahulu sudah. Cuma harganya la ilaha illallah pahabisan pander. Nah, iya, mudah-mudahan lah kita. Barkat artinya Rasulullah, keluarga Rasulullah, barkat guru-guru kita samunyaannya, barkat guru-guru kita samunyaannya. Mudahan muntung kita pahabisan kena la ilaha illallah, mati salamat am kita. Salamat am. Memohon lawan Allah Ta'ala di hadapan urang nang banyak nini, di hadapan guru-guru kita, napa lagi? Rasanya rasa kada ragu-ragu lagi, ya kada? Zon kita kepada Allah, insya Allah kabul. Apa lagi, jar? ومن ختم له عند الموت بها فاز بسلام. اللهم يا كريم نسألك أن تحيينا وتميتنا وتبعثنا على قول لا إله إلا الله مخلصين، ووالدينا وأحبابنا والمسلمين، آمين. Ya Allah, hai Tuhan yang sangat murahan, kami semua meminta akan Engkau supaya Engkau hidupkan kami dan matikan kami dan bangkitkan kami di atas membaca la ilaha illallah. Waktu kami hidup membaca, waktu akhir umur membaca, waktu keluar dari kubur membaca jua. Dan demikian jua ibu kami, bapa kami, dan seluruh orang-orang yang kami kasihi atawa mereka kasih akan kami, dan seluruh orang yang Islam semuanya. Amin. Ini doanya Habib Abdullah Al-Haddad Ba'alawi. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Situ aja dulu. Nah, kita membaca hikam sedikit-sedikit. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلوم في الدارين. آمين. لولا ما يدين النفوس ما تحقق سير السائرين، أي شهواتها وعاداتها ومألوفاتها الشبيهة بالميادين، أي مواضع مرتكض الخيل بجميع الجولان في كل. Jikalau tiada ada medan-medannya nafsu, yaitu syahwat dan adat dan yang dicintainya, yang diumpamakan dengan medan. Arti medan itu tadi yaitu tempat berpulang perginya si kuda. Dengan jami'nya sama-sama dia babulik-bulik. فكما أن الخيول تجول في الميادين كذلك النفوس تجول في مشتهياتها. Sebagaimana itu si kuda tadi inya berkuliling-kuliling di maidan, demikianlah nafsu berkuliling di apa yang dicintainya. والمعنى لولا هذه الشهوات التي تخوض فيها النفوس وتتعشقها ما تحقق سير السائرين. Jikalau tidak syahwat yang berenang di dalamnya oleh nafsu dan asyik ia akan dia, niscaya tidak benar dikatakan orang tu berjalan menuju Tuhan. Karena apa? Hadang dulu. ما تصور سير ولا سلوك إلى حضرة ملك الملوك. Tidak ada perjalanan lagi. Artinya hijab itu kadada lagi. Nang jadi terhijab itu tadi, lalu kita bajalan mahilangakan hijab karena nafsu kita berjalan di mustahayatnya itu tadi. Gitu. لأنه تعالى أقرب لكل أحد, karena Allah itu dikatakan dalam Quran lebih hampir kepada kita. من نفسه, daripada diri kita sendiri. Iya kan? ونحن أقرب إليه منكم من حبل، ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. Nah, فالبعد الذي يوجب السير إلى المحبوب وسلوك الطريق للوصول إليه قائم بك أيها العبد وهو شهواتك. ولو عدمت منك لم تحتج منه إلى سير ولا سلوك، لأن البعد الذي يحتاج إلى ذلك منفي عنه سبحانه وتعالى حسيا كان أو معنويا. كما أشار إلى ذلك بقوله: إذ لا مسافة حسية بينك وبينه حتى تطويها رحلتك، أي ارتحالك، لأن المسافة الحسية تكون إلا، napa? بين، ya, لأن المسافة الحسية لا تكون, kalau nih. Ada kan la-nya? Hah? La-nya tertinggal. لا تكون إلا بين متماثلين يصل أحدهما إلى صاحبه. Lamun dipadahakan kita lawan Tuhan ada antaranya, maka tidak ada. Tidak ada. Antaranya itu tidak ada. Mbah, lamun kadada antara itu, kenapa jadi salik bajalan? Nah, nang jadi dipadahakan bajalan tadi karena kalengahan kita. Kalengahan kita itulah nang disebut bajalan. Apa arti bajalan? Mahilangakan lengah. Mahilangakan lengah banar aja. Itu banar aja. Mahilangakan lengah. Nah, itu. Mahilangakan apa? Lengah. Mahilangakan lengah. Wala qut'ata bi dhammil qaf, ay inqita'an wa adawatan min bainahu Kalu umpamanya bajalan datangi Tuhan, lah, ya kalo, seakan-akan urang nang artinya bajajauhan lawan Tuhan. Pabila bajajauhan itu nang kakaya ada paut, ada kalahi, sedangkan kadada urusan itu lawan Tuhan. Nah, jadi hasilnya hijab itu dari kita, bukan dari Allah. Nah, itu. Apa hijabnya? Lengah. Hijab itu dari kita, bukan dari Allah. Napa hijabnya? Lengah. Nintu ja ringkasnya sudah. Lengah. Karena mustahayat-mustahayat itu tadi, nah, kaya misalnya, nah, ini, nah, misalnya ayam, di lain pada ayam itu macam-macam. Karena kita pandangan kita ka lain pada ayam, keinginan kita ka lain pada ayam, lengah lawan apa? Lawan ayam. Nah, seakan-akan ayam itu jauh lawan kita, padahal ayamnya parak, cuma perhatian kita taka lain. Lengah. Lalu membaca la ilaha illallah, paham maknanya. Lengah tadi adalah kadada lagi, pas saja nang tadi, kadada hijab lagi, pas saja lawan nang hadis tadi. Aman. Aman. Li'annal inqita' wal adabah la yakunan illa baina mutaba'adaini muta'adiyaini. Fa yahtaju ahaduhuma ila wuslah wal mawaddah. Wa aina anta min Allah hatta tu'adiyahu. Walhasil annaka inda intifai syahwati minka la tahtaju ila syai'in. Li'anna sara ila Allah ta'ala huwa qat'u aqabatin nafsi wa mahwu athari dawa'iha wa ghalabati ahmaqami tabi'atiha wa jibillatiha apa, anu, tatahhara atau tathura, ya kah? Nah, min dzalika wa tahsula laha ahliyatul qurbi min Allah ta'ala wa tasila ila sa'adati liqa'ihi. Walaula mu'anatu hadhil asya lam yatahaqqaq as-sayr was suluk. Kaifa wal haqq aqrabu ilaika min nafsik. Fal bu'dul hissi huwal masafatul lati tatwiha rahlataka. Wal bu'dul ma'nawi al qut'ah allati tamhu waslatuka. Muhalani fi haqqihi ta'ala. Itu pang li nafyil misliyah fil awal wa adami dhiddiyah fil tsani. Jadi fa nafsuka hiyal hijabul a'zam anillahi, ha? Anillahi. Wa bimujahadatiha wa qam'iha wa mautiha tasilu ilallahi.